Maule kavandast setomalt peri tukotusepäät mia inäp estima holka kului. Ol petsere takas sääne illois kyläkkana, minkä nimi oli Pöni kylä. Parhilla eläi tahina pyyttekin sieltot. Kol lupatust oli vaija ka anta. Etimene mõte on mul sääne. Pekko on setote kuningas. Time on maet petsere klustrihe. Kui mi lää petsere klustrihe, siis mi näeta õgal puul essu pilta. A kohki oli näeta pekot. Kui ma saasi Pekko maapäälsest asemikust ülemsootskast, siis ma tahasi teete nii, et Pekko olisi ka klustrih kohki näete. Tõnõ lubahus. Ameti pitje, olema tantsuoppaja. Mu vana ime tuol esä ime. Kõneli mulle koko latsõpõlv, et kõgõ tähtsam asi elo on tantsmine. Kõgõ muud sa võitete, a tantsma sa pead. Ja ma tahasi väega ülemsootskana umma vana ime sõna viia ello niimoodi, et kõik seto ja Eesti inimesi mõistasi tantsi seto tantsa. Kui tantsid, on elo rõõmsam, oma värvi palju kirvamba. Ja kolmas ja kõige viimene lubahus, mides ma tahasin siis paku peal anda, puudutas seto kiilt. Nikavani, kui on elo kiil, nikavani püsis rahvas. Petersoni Kristjan Jaak on öelnud seanse sõna, et see maa kiil taivani tõusta üles, leelo tuules igaviku võisi jäiä. See on mu soov, et seto kiil igaviku võisi jäiä. Kõik ajast setomaale ja maailma alles. Aitäh!